Puilano jotono no ani channelo lamsogo tai puilano norok no nakar mungsano tamni hunke ang video continue rok reimanliya angmani bagai haipano tini kisa jora nawe norok ni bagai haino hai kaisa kothoma to boi phaikya o kothoma angka khoroksa bukhukni life ni hamjakmani kothoma je borok love story eba hamjakmani kothoma khnanani chajagya hunke khnayawi phano tonggai mano phiaba ani channel ni bisingtei kabang kokno ang love story video mangno snam kogo agon phaidi ke jeng obukhuk ni love story no waisa khnawi nai lainai bini love story engka bo khorokja chelano poito khlai hamjagai paithago twijlang kacharo yakar klangjak ma hai engmani bo tabuk buibai kaijakna phano chelaman thokliya abo hai kaisa bejuao klaimani kothoma no puilani simi paithak jora khnawi nai ke chenorok bujui mannai obukhuk ni mong engka surjorani jamatia bini hamjakmani kothoma bo puila college kasamani bisini simi jengo apro bo khoroksa chelabai hamjago o chelabo college last year ro poriwi tongo haipano borok college thanchaya mobile ni bisingtui no borok nugui hamjak laimani saljakai borok bai thango malai laikha apro bo borok malai nugui akoinai khoroknai no bokhamani hamjak laikha abni ulo saljakai jela o bukhukno saka nono ani nogo tubunai hunai o chelani bupha korei bobuma bai khorok neikhe tonglai jao abni bagai chela safiro nono ani ama nugui belai kheno hamjaknai hunai apro o bukhuk bini hamjakma chelano saka ihi angkaijege sikang leni ni nogo thangai mangalak nangkhini ni ama bai ano kok saredi hunai phiaba chela request khlaipika nung ani nogo thuyajat phano waisa ama bai phaiye malai thangpaidi hunai hakeo bukhuk bini chela sama kok no mago sika salchake o bukhuk bini hamjakma chelani nogo thangka tai bini chelani buma bai malai kha chelani buma o bukhuk no nugui kubui no belai kheno hamjakha bini hamjakma chelani buma bono munglobai kormoma hnui pharka o salo o bukhuk belai kheno bokha tongthokjak tamni hunke bini bokrajukbo bono o salo belai kheno maya khlaikukha tai bini hamjakma chelabo maya khlaikha bo o salo bini hamjakma chelani nogo mui kothok bai no mairok chawi akoinai kaham kheno o salo no nogo kipilka bini bokrajukbo bono kok kachari rohorka norok no kainai kaham ke hamjagui tonglaidi poraro complete engke norok no kairunai hunai abni bagai o bukhuk ni bokha belai kheno tongthokjak jora o bini hamjakma chela bini buma bai o bukhuk no kokrok sariwo bokrajukbo o bukhuk no belai kheno hamjakugo phiaba o bukhuk hunke bini hamjakma chelani kok bini nogo kebono phano sayakho o bukhuk ni chela hunke civil engineering poriwi tongo borok ni hamjakma kaham kheno 3 years pungkha chela private company o samung khlaina jengkha BA paimani ulo o bukhuk bo BEd khlaina hini Kolkata o thangnani nangkha apro o bukhuk bini hamjakma chela bai malainani kokrikha o bukhuk bini hamjakma chela bai malai kheno bini hamjakma chelano cherapsa kbagai kha nangai kapkha tabuk ang nung bai malaya wei nung bai hakchal khe bahai ke tongnai hunai apro borok khorok nui no belai kheno kaplaikha chelabo o bukhuk no rohorna ni muchungjagia borok kbagai motom suwei belai kheno maya onglaikha tai kaplaikha apro o bukhuk bini hamjakma chelano saka ang thangmani yagulo nung ano pogui ta thangdi salbrum no nung ano hakchal tongai phano muitu khlai hamjagui tongdi hunai chelabo saka angnono jesek hakchal tongui bo pogya angni hamjakma simise mani tongnani muchungo nini hamjakma mankhe ang o hayungo jotoni selai kapal kaham tai khushi haima tongo hunai o bukhuk sapika ang BEd pai kipilei phaike nung bai kaijak phainai nung bai nukhung khlainai thuyasak nung bai kaham khe kunui tongthotok khe tonglainai ano kare kebo bai ta kaijak di saklai hunai hake aboni ulo o bukhuk Kolkata o BEd khlaina hunai thangai paikha puila o borok khatang laimani salbrum no kablayo o bukhuk bo bini hamjakma chelano khatang jagai lumkha hake phano borok hamjaklai tongkha salkisani yagulo chela o bukhuk no asuk muiturok khlailia kolte sms rok bo khlailia bini company ni samungo biji hunai saka haipano o bukhuk no hamjage huni ke saya apurni simi o bukhuk bini hamjakma chela bai kaham ke kokrok bo ma salia haipano bini bokhawo poito simi kaisa tongo tai khatungmung haikeno jora rokno sak soye 2 years laikha apruwo o bukhuk haino hai tripura wo kipilka bo tripura wo kipilei phaimani lama wo kheno o bukhuk bini hamjakma chelani phone switch off mankha
bonogo sok phaimani ulabo switch off no mankha salni saltam romui o bukhuk bini hamjakma chelano call khlaiui try khlaio phia switch off mangno mankha aboni bagui o bukhuk belai kheno dukho nangkha saljakai number siniya unknown kaisa number bai khoroksa borok o bukhukno call khlaio o borok o bukhukno hai hini sao nung nini hamjakma chelano bogui thangsidi bo kubuni bari bai kaijagui paikha 3 months sikang no bini kaile panda ngui thango o kongno khnaui o bukhuk belai kheno bkha baijakha bini mokolni muktui chagya ngui choromui phri klai phaikha ulo saimankha o chela job khlainai khoroksa brai no manui kubui no kaijakha oko kubui no hwnai hake arono o bukhukni kothoma bo paikha tikok borok disclosure YouTube channel no teinai ang norokni takuk Andrew Deborma paithago ang okok si sanamu chungo je yakarnai borok yakar sithung je thangnai borok ba thangsitung no hindi nung bini bagui kabui sakno dukhuri uibo mungsa kifli mannani grai nungkhe bini bagui kabui tek to manui tonganu phia bole boibai kahamke khushi ke tonganu abono borokni langmangkha sacrifice khaina nangmani jorao sacrifice ma khlainai langmo dukhuni jorabo phainai tai tongthokni jorabo phainai tamo khe bwskango himnani no se srungdi nungke boni bagui takabdi tamni hinba nini ma pha abono no musungjakya abo haino nungbo nini bwsarokno keboni bagui kapmani nukna musungjaklak hake bayapso norok tinini o kothoma norokni bkhao bahai nangjakha abo norokni bkhani kokno comment khlai sawi mano norok comment khlai sadi tai o video no chajagui tongkhangkai norok like khlaidi share khlaidi ani channel o kebo katal phai tong hingke subscribe khlaina di tai norok bwskango bo omai video story video rok no nugui mannai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।